ประกอบสัตว์บ้านตามตามสดับสักษาตามกนจาลกทอดนะเมียนชนะน้องสรบกลายสรบไปตามนั่งยังทลับจุ่มเปียเตะตินเธอปอนจะมวยขเนียมาพอจะประกอบซ้อมแต่ขนมปอนจะมวยขเนียเตะตานะจะรบตึกได้ใบบานรุ่ยพอจะตกนั่นไงกาซ้อมบอนนำมาหนึ่งสิกระได้สับนะสกาวปัญญาสอจะยาวนะนั่นไงสับในขนมโลกนั่งจะเป็นน่ะโอ้แต่การนายยังยังปีบอลนำมาในสกัดสับนั่งยังนักเขยบาปะบาปนำมาในสกัดตกเป็นน่ะนั่งเตรยยังสับตกในขนมโลกนั่งจะเป็นน่ะนั่นไงดอกเตยยังยังตกในขนมวัดนะนั่นคือบารมีสักคือเปรียญเปลี่ยนจังก็น่ะนั่นไงปัญไทยก็เตยแต่สายบ่อนดังได้ก็น่ะนั่นไงสายสายบ่อนได้นั่นไงส่งไปเตียนก็น่ะเตียนก็เมียนพอลโฮมาเอาสมราชเปรียรหัสน่ะเตียนนั่นคือเจียบบ่อนนะเซลก็เจ็บบอลนะสมาธินะนั่นไงนั่นก็เจ็บบอลวิปัสสนาก็เจ็บบอลกระนั้นท่ายังบานชูเปรียสมาสามปุตนั่นยังเมียนบอลนั่นไงบอลแดนนอมไอบานสมราในสิ่งใดสักคือเปรียในเปียนเถียนก็น่ะนั่นไงก็น่ะคู่บองก็รัตนีประสูติเป็นเชี่ยหายเชี่ยเตียนปีเนี่ยปีเข่าทั้งหลายเนี่ยทั้งหลายก็มาคลายบ่อนนั้นพวกบ่อนนั้นจะชั่วในสิ่งใดสอบนั้นก็น่ะนั่งไงคือฟิเมียนสิ่งใดสอบเชี่ยวีบาเนี่ยก็น่ะเชี่ยกามาวิจระจังเท่าก็ในขนมมนุษย์หรือก็สกตเตสุตเตโลกจังเตให้ต่ออังจำราเมตตาจัดจังเตก็สิกระไดสกนองโลกได้เหมือนเมียนตกเหมือนเมียนกาเบียดเบียนก็น่ะนองพรมโลกนั่งนั่งไงปัญไทคู่บ้องก็บ้านเป็นเฉยนึกอัถ้าทางข้างจงนั่นก็เตรียมเงินจากใดสอบคือเปรียญเปลี่ยนนั่นไงมันเมียนแต่จากใดสอบในขนมโลกนี้เจจากใดสอบขนมโลกนี้ในขนมสังขารทัวตรายพรุ่นมันเตียงตอดก็น่ะฉันสอบข่าวปวดเทียนในหมกปลาโตนั่นได้ศึกษาสันตินีบานจีบทัวเทศนาหนุ่มบอลสัตปุตปาริมานั่นคือถ้านำมาในยาวสอบนั่นเองรับตามเต็มปีกาได้เชียร์ทลานั่นปุตตะองเตนะบานจิกได้สอบได้เชียร์พาวิบาในจิกได้เชียร์ทลานั่นได้อัตเมียนมนุเตวดาปะเอ็นปะพรมนารับบอนได้นำไอเมียนวิบาเชียร์สอบนั่นบานเตเฮ้ยเชียร์วิเศษคือถ้าเตรียมเปลี่ยนเจ็บบารมีสับสมราชแม่พาลนั่งไงจะสังขาระปะระมาตกขาสังขาต่างหลายจิตตกดอกไรเล็กเนี่ยเปลี่ยนเนี้ยปะระมังสับขังเตรียมเปลี่ยนเจ็บบารมีสับขนาดนั่งไงปัญญากรันเดปัญญากรันเดนุกครูบ้องก็มันจังปราเปียบอนดาวเถเปบานที่ได้สกนองเปรียนิเปียนเตยจำราอะไรอย่างไม่อังผมไป
ទៅណាហ្នឹងហើយចម្រើនរីមេអង្គ8ថាជាលោកកតរៈកុសលហើយប៉ុន្តែវាត្រូវមានបុណ្យដែលឲ្យសម្រេចអរិយមគ្គហ្នឹងគឺអាហ្នឹងគឺបុណ្យទៅព្រះនិព្វានហ្នឹងចា៎ទៅណាទៀនក៏បុណ្យសិលក៏បុណ្យហ្នឹងឯងយើងប្រើបានទេចឹងណាឬទៅវិទ្យុទៅអីបានទាំងអស់ធម្មតាទេណាចឹងណាណាខ្សែហ្នឹងដាច់រឿយរឿយណាហ្នឹងគណាហ្នឹងដូចជានៅក្នុងបញ្ញាសោតអញ្ចឹងក៏ព្រះកថាក៏លោកមានសម្ដែងប្រាប់ហើយដែលលោកគូបងរតនាមកហ្នឹងគឺថាបានសេចក្តីសពដតីអំពីសេចក្តីសពនៅក្នុងភពហ្នឹងគឺព្រះនិព្វានហ្នឹងហើយក្រំដែលបញ្ជាក់ថាបានដោយសារបុណ្យផងដែរទៅមិនបានណាលោកគូបងណាហ្នឹងហើយចង់ពិជាពាក្យបុណ្យនឹងធ្វើអីហ្នឹងហើយទោះជាត្រូវសម្រាប់ដោយអរិយមេអង្គ8ហើយប៉ុន្តែថាត្រូវអាស្រ័យបច្ច័យនៃអរិយមេហ្នឹងឯងគឺបុណ្យប៉ុណ្ណាពីព្រោះព្រះអត្ថកថានៅក្នុងប្រសូតហ្នឹងណាហ្នឹងឯងមានប៉ុណ្ណាប៉ុន្តែមិនសូវលើលោកគ្រូបងគាត់អរតនីត្រង់ពធាថាហ្នឹងអរតនីមកបញ្យលទៅអត់មានអីទេមានសេចក្តីចូលគ្នាហើយណាព្រោះត្រូវចម្រើនអរិយមគ្គប្រកបពីអង្គ8ប្រការដើម្បីសម្រេចនៅបរមសុខគឺព្រះនិព្វានហ្នឹងឯងបានតែជាពីបនអត់រួចទេចឹងណាអរិយមគ្គហ្នឹងណាជាពីបនរួចទេចឹងចឹងណាក្រំតែយើងបញ្ជាក់សម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទយើងកុំឲ្យយើងធ្វើបននៅទីក្នុងភពហ្នឹងឯងបនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីលោកកតរៈហ្នឹងមានប៉ុណ្ណឹងទៅត្រូវគ្នាហើយចឹងណាមានស្អីទៀតព្រះកថាចាំមើលណានៅក្នុងប្រសូតហ្នឹងគុណចាស់លោកអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅលោកឃើញហើយហ្នឹងហើយចឹងបានលោកចេះតែជុំគ្នាទៅលោកសាកសួរក្នុងសេចក្តីអីមួយមួយចឹងណាហ្នឹងហើយមានបល័យនៅក្នុងប្រសោតហ្នឹងបញ្ញាសោតហ្នឹងដែលបញ្យលត្រង់កន្លែងភាយថៈនេះហ្នឹងហើយតែភ័យណាហ្នឹងហើយវាមានសារជ្ជភ័យប៉ុណ្ណាហ្នឹងឯងសារជ្ជភ័យហ្នឹងគឺលោកបញ្យល់ពីបល័យហ្នឹងគឺតិដ្ឋធម្មសុខាសៈប៉ុណ្ណាហ្នឹងឯងណាកូនចាស់មានបល័យអធិដ្ឋានហ្នឹងប៉ុណ្ណាហ្នឹងឯងតិដ្ឋតោសិដោចន្ទោធម្មៈតែធម៌មួយចឹងមួយទៅសជាងសទៅតិដ្ឋធម្មសៈ
ติฏฐะธรรมะสักขัสสะก็นะติฏฐะธรรมะสักขัสสะ bán úp bà rô thẻ úp bình tú bò rô sả ao thô úp úp bà rô thẻ nâng cư chìa prai mát thạc ca rìa ráng nâng ấy phẹ dền nẹ tài úp rô thẻ phẹ dền nẹ cư thà đòi rứ prô prô úp rô thẻ phây nâng ấy chẳng tịt tha tham mẹ sọc khả xa ốp rô thế phê dê mẹ hãy bàn xăm bà ra dị cá mếp bên mẹ nâng này xăm bà ra dị cá sò mô chân bò rùa xa a dô xa y cò tớ nè xăm bà ra dị cá mếp bên mẹ nâng này thô bà mình tha và lấy cái anh lâu dân chưa đẹp xòm tha tha bọn nó nằm ở ban nếp tiền nâng anh nó phải lấy miền chẳng á nên phải lấy ở tạ tha nâng khu bóng quật xâm tay hai phần đề khăn để đôi mình chẳng và càng tì rừng bọn vì thuộc bọn nó nằm ở miền vị bạ nông phục bay nâng anh và miền pha chẳng nâng anh vẫn ta người nơi miền Upanishadya và chay mùi tiệt nâng này nâng Upanishadya và chay nó là đời lai làm ti cam mà và chay chẳng thể chẳng nâng đôi chưa nơi không ạ thạ thà đi chẳng thì cái đây lúc khu bóng là riêng bà trai tay tầng ọ hài chẳng nâng này và khu đề đôi ta cũng nâng mua món nâng ấy mà tôi đến con chắc mình chăng tôi thả bồn nó cày nhiệt nhôm đôi thả đôi vừa tên rương bồn đó ọt ọp rôm chụp ra ở đây giờ mẹ ẩm đất gọt đó nha nâng ấy con thấy ở nâng chân bình vừa vì chị sẽ đây nâng tờ sẽ đây bật từ bọt bồn dân dân ọt thá nâng bàn đây thà về ớt ớt gì cả đấy đã phu bóng ớt ớt gì cả đấy nâng ảnh dân tha tam gì cả đấy bật nâng chẳng thể phu bóng cả nguồn ớt thạ thà nâng ảnh thà ớt ớt thạ thà bàn thề thế miền ớt thạ thà nó bật sâu nó mệt nơi bật sâu thì nay nơi tề tề nâng ảnh dân vô từng ớt móc xong cung nia tề tịt tha thầm mẹ sọc khả xạ nó chọp nghĩa bởi lấy nó tịt tha thầm mẹ sọc khả xạ đọc lìa tới ô bà rô thế phẹ dền nè ô bà rô thế phẹ dền nè đọc lìa tới mùi tiền nè xăm bà ra dì cá nếp bền nè đọc lìa tới mùi tiền sọc khả tìa dạ kề hệ sọc khá tia dạ kề hệ aoi sọc rồi thả aoi sọc đọc lìa tới bón nhê hệ bòn hệ nó cứ vì chuyện mềm bịt và cọt cái này bạn đọc lìa tới mì ở nơi tại ai rồi bạn đọc lìa tới phía dịch thả rồi máu thả cùng aoi phía dịch thả nâng cùng aoi khlai nè cầm ao phây khla nè nữ bòn nhẹ hệ nè cầm ao phây khla bòn nâng nè nâng này cầm ao phây khla bòn nâng vì pro sọc khá tế dạ kề hệ nâng về từ tòm bì xăm và ra gì cả nếp biển nè sọc khá tế dạ kề hệ bạn bỏ nhẹ hết mấy phía dịch thả nâng là cùng ai khai bọn
อันนั้นจองเป็นเยอะลำปีพระพุทธิกาได้ทากรรมอ้อยคลาดนั้นคือภัยน้องจีนี้สำดาวเยอะสาระจะภัยนั่งกรรมอ้อยภัยคลาดบ่อนนั่งปีพรุ่งบ่อนนั่งอ้อยเสกได้สับสับขะเตะเยะเกะเหะนั่งไงอ้อยเสกได้สับสับนั่งสับเอสัมบารายิกะเนปเปียนเนี่ยคือสัมบารายิกะศพให้นั่งในเปียนศพสัมบารายิกะศพศพขนมโลกขังมกศพกระเตะพบขนมโลกขังมกก็มันไม่นับไปอยู่ภูมิก็น่ะให้เมียนในเปียนน้องนึงนั่นไงอันนั่นไงไอให้ได้บางทีพระองค์รุมฤทธากรมเอาไปไพ่คล้าทำเอาปีเวียนเมียนอุปโรตเพย์เป็นไรห่างดาวมันท่าจะทำแม่สับขาสะอุปโรตเพะเย็นเนี่ยปีพรัววิมีนอุปโรตเพย์นั่งได้เพื่อเอาบัดบังวิเนี่ยอุปโรตเพย์นั่งไปเรียนเรื่องไปหามควดสิ่งใดสับขนมปัจจุบันน่ะจะทำแม่สับขาสะนั่งได้สับโดยท่ายังอัตราซาเซมาปียังคลายไปซาเซลเตอร์ไปอัดบานสิ่งใดสกโดยท่ายังบริโภคเครื่องสวรรค์ไอจังเตอร์หรือก็เอาเปล่าสัตว์เซลไอจังยังไตรภพเตอร์ไอน้องกามกุลไอเซนนั่งนะแต่ซาเปล่าสัตว์เตอร์คือยังอัดบานเชียงรำอัดบานประดับตกแต่งเรียงกายอัดบานบริโภคฮะไอนั่งสิ่งใดสกนั่งดาวเตอร์ซาเปาสัตว์เตอร์เวียนเลียสิ่งใดสอบหนึ่งหรือก็ถ้าโจการนุบุญเจ็บบาปเจ็ดเตอร์มันบานสายสายกามสอบหรือเราหดดาวเตอร์กวงนึกนองเปรย์ดาวสินาสินาสงับเตอร์เวียนเมียนซาเปียนิเปตานิเนี่ยเวียนเมียนโดยท่าเครื่องเบียนเซนเซเนี่ยเวียนเมียนไอ้โดยเจี๋ยถอดแตงกาเคลียนเตอร์เปปาสังเสรเตอร์เวียตาตะเปเตอร์ชอลเตอร์ดาวเตอร์ไอ้แดงสะเสริงสะเปจะแต่ถ้าเป็นเมียนสมพอระเบามุกชอลเตอร์ให้เวียตานในศพในสรูลยังโดยสาไอ้โดยสากาปกปิดในขนมกุศลทั่วนั่งตำราปะไปเจ็ดไอ้ต่างอ่อนนั่งขนมกาบมเป็นปมกุศลนั่งเวียนเมียนกาบัดบ้องนึกติดทะทำอีกะศอกเนี่ยติดทะทำแม่ศอกขาสะเนี่ยศอกนั่งหาทัดติดทะทำอีกะศอกนั่งคือศอกขนมปัจจุบันนั่งไอ้คือปะทัวนั้นพระภาคกลมเพยคลาดอากาศเป็นปนกระสอบเตอร์เวียบัดบ้องเนี่ยสิ่งใดสอบนั่งไงนั่งคือปลัวเพยนั่งเวียเชี่ยเวียในขนมปูโตสะเดี๋ยวน่ะเวียอาศัยตันหาจิตเรื่องต่อสลัดยังศักษาน้องขะเกะวิสานะสดนั่งเมียนไอ้มาบานชีวิตเมียน่ะสิ่งใดต่อสลัดนั่งไงไอ้เรียกจะใส่อัตมีนสักใดต่อสลับก็น่ะก็น่ะเรียกจะใส่อัตมีนสักใดต่อสลับโดยเชี่ยใส่หาวิสัตเตสะสันตะสันเต่าเอัตมีนสักใดต่อสลับอันนั้นเป็นเมนอ้อขีดไรไอ้เจ้าอันนั้นเป็นติดตามสกายยะติดแทะเวคลังเดี๋ยวเราจำเต้าเวียนนอมไอเมียนเมียนเนี้ยก็คลังติดตามกลมลังหรือบอสสัตว์นึกคืออัดพยคลายต่อสลดนั่งสำเร็งละมังละเมาไอเตะปัญตาสิกระไดต่อสลดนึกวิเมียนโดยซาอัตตะเสนหะเนี่ยจะหลังขลุ่นนั่งจะหลังขลุ่นนึกเมาปีตันหะนั่งเองฉันคือเวียนนอมไอเมียนอ่ะสิกระไดต่อสลดนึกเวียนในขนมปุ่นโตสะมูริเจตนั่งไงนั่งเป็นยุลปีสาระจะเพยนั่งเพยคลาในขนมเปรย์จะเวียนเรื่องอ่อยคลาจ้ะเดี๋ยวนั่งไง
lạch ọt khliên khlạch sạp bêl mà rực xả hà ư khlạch khmau chơi tờ tiết tới là phê khlạch biệt nâng ấy và thua dùm đá anh ta cũng ai khlạch cũng ai khlạch nóng cao bằng bình bông của xa nâng anh cứ cũng ai ốp bà rốt tờ phê nâng cứ phê khlạch vì bạc văn về vị nè nơi sẽ đây sóc nông bạc trợ bọn nâng cứ cùng ai khlạc mình bàn sẽ đây sóc nông bạc trợ bọn nâng tế hay tơ vì bố bọn cứ bọn nâng trang đề thà xăm bà ra dị cá nếp biển nế sóc khá tê dạ kê hế bò nhề hế bọn nâng vì ao ý tê dạ kê hế về ao ý thì về ao ý sẽ đây sóc á bọn nó ao gì cái đây sóc tiếng xăm bà ra gì cả sóc tiếng nếp biển ở sóc giống một bà sạp giống mà sạc xa để thả để bọn để ao nếp biển ở sóc nên bọn giờ mày cứ bọn dân ban sạp ra thua vừa hơi bạc đi bắp chìm ra là đây giờ mấy ăn vòng bay tê nâng ảnh nâng cho đôi tiền ấy nâng có ai xâm rạc đấy đôi nơi không thò một phần toàn thạc thá thì miền tràn rương à nè ngài đây xâm đáy anh chia phần bút ở đây ca tiệt à nè ngài đôi nơi không chật được vậy nông rương bồ tệ gọt tạ tê sở thê rạ chân tì bằng phật đề thì khẩu chẳng lái tu sưu bảo ăn tì kệ tệ rồi bỏ bệ bồ tệ gọt tạ tây sư thế ra đầy lục cao tập ba ư mơ ất chi đó nghe bàn bảo ăn tra tháp bệ ni tiền nâng hay bàn bị khẩu thắng trời bàn bệ ni tiền hay màu miên chủng ngư ấy chăng chăng á nâng ảnh bay sạch bay chân phải ông có đại diện tới chui mơ thai ấy nâng rung chăm anh tri chắc lá ban phải ông xâm tay anh chỉ răng vật giang cài dao nâng nực nông chật ở vệ nâng ban phải ông xâm tay anh bị ba bậc cam để biệt biên sạch cạch sạp cạch trường sạch ấy ấy nâng để ruột bị nở rộ máu ná nâng ảnh hay nơi miền phò tầm bao ủy chân nâng ảnh hay đó tập bê xâm rạch trẻ ra hát ní bảo ông xâm đại nhạ vì vô khănông ca môn nô khănông sasana này trẻ xâm mạ xâm phút ông môn nâng miền tập khay nà sọp bần ở bà tớ quát có bàn nư bần ở bà để miền ao chìa rô nâng dù mật hòa với bảo ông xâm đại ông tra thờ khay nà sà vã sạ rẻ sạ bần tiệm bà tạ tiền nè khay nà sà vã sạ rẻ sa phần đề bà ta tên nè ni san tên nè ả ra hạt tăng bắt tao tệ cứ mơ mơ nè khay na sở vã xã nó cứ vừa đại kia cả hầy rẻ sa phần đề bà ta tên nè cứ bàn áo nè bần đề bát đào miến áo chìa rô nâng ảnh chúng anh sạch ấy ấy chẳng ăn nương thầm rạp bò phố bên ta tha đập xăm mà nạ thì muôn máu miên ở cá ban ao tiền tới ớt sơn mền bên đây ban ao tiền nâng ấy và ông xem tay tiệt tuông tới nâng tiệt thì nào vì sốt thị trong bờ đây kia cả chỉ bây giờ hòn nè nâng ảnh đây và ông trông xem tay ni san tên nè ni san tên nè nước trái máu tha Paul để hô chun màu đen đòi nó cái nhé pro Paul để bán ao tiền nó mà hô chun máu ạ à, ra hạt tăng bắt tàu tệ ao bán sầm rách bây giờ hạt nâng chỉ mui nâng ốc cái xe nẹp phe gì ấy có đôi khi tiền tiền tuông nâng bán phai bán ba tàu bây giờ hòn nè nó về co sang bây giờ văn chạy đầy nâng nâng dân cơ nơi rụng lực côn bọn nâng chẳng thề nâng ảnh ta tam và thua xâm đại anh bồ tí ca nâng chẳng máu cơ nâng tề ốc ca về lia kia ní dân mình mên tha mình chia diêm hay ai tha xâm rạch
mẹ phàm ban đào bờ này biển ấy tự ti về trời sài bạch trái không bạch chụp bắn cứ cáp chia diêm tự ti còn nè về miền trăng chẳng còn nè sầm bát lô kì dễ sầm bát lô cất ra ấy dân tiền to tới sẽ điên khné đài không cả ao phàm về đôi chia nẹt lá cờ mó côn thì thầy mòn tới còn nè mình chăm bạch bằng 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 bạc xoay ngô ấy tê mùa đọc mai ư cực kê ấy chẳng tới mình từng tự tù phong chanh tự buộc tiết chẳng tới vấn thế mình đã khá tiết cứ thà mùa đọc mai ư ấy mình tích tùy mạ mùa mê tại khom bằng bằng xoay ngô tới bàn bàn vì nơi khăn ông ốt than là chi vi chẳng chân chỉ vết đời cá bằng bằng chi diêm ắt chia diếm ắt bàn trầm rạc vậy, tức là lô lấy lo ấy tới ông bạn đi say tới ban sầm bắt chia mà ha xịt thay có ắt bàn hãy bờ búa tới ban trầm rạc prea hạt bờ búa vì khmer bờ búa về gần đá ai ban ở nà kia chẳng thể chân ấy bờ búa đòi chắc ở nơi ban mẹ pha thằng cà rau ông đài vẫn thế sạp xôn được ngó cơ nè ông bạn đi say trời ban sầm rạch mẹ pha miền đó chứ nâng bà ông thương sầm đài anh thì đường nẹ xong tiền pi nẹ đầy và buồn lắm tiền và buồn cả đôi khi và sân và bàn búa có sầm rạch mẹ pha hay trọp sầm bát bài sập cao sòn hàng nâng trời vì nẹ hó rốt đá xong tiền ngô ngùi rịp rộp cao bị đàm nâng về mạch chẳng tới à lâu nâng về đôi chìa cọc cơ riêng cọ nâng nâng lọc tập bèng ấy để ọt miền tực ấy chẳng nâng cứ gầm sọt tới chẳng bánh đá chẳng phải chạy phí ốp bạc nì say để trời miền sầm bát cái nông lốp nâng rứ có ốp bạc nì say nì lô cọt tờ nâng đời nay này bón chỉ cầm mà phải cháy nên chỉ ôp bạn đi sử dụng phải cháy nó về miến rồi đến vấn đề về miến ăn rồi đôi chi này phải sợ hạt thà rồi bớt nơi con cần tệ được cả sâu chẳng nâng phong sầm tai anh pi một cô buồn buồn nâng đời miệt thì cả nâng này đặt cầm tay luôn ai nghe chia riêng bay đặt tay luôn ai nghe tì phi nó đặt tay nè tay à đặt tay luôn ai đòi áp tắc cái lệnh mà thao nó vô cái đặt cầm tay nè tay đòi ca cặp sầm lạp biệt biên ấy nâng hay nâng chẳng đặt cầm tay luôn ai chẳng biệt biên sạt ở tay nâng đôi chia thà cho một pi lâu kẻ than phu mà cứ từ phơi bị thi danh ấy từ sầm ran đây cái tay ấy của cái kia ấy biệt biên sạt ấy từ tiệt chẳng từ phụ thì bay đang đọc phụ thì bốn cứ nè châu mau nơi cái nòng ca của Phật thua đã thì chia Phật chạy dạ thua nòng và sát sanh nâng của Phật tới đầm bay Phật này tiền nâng nâng một cô phụ thì buồn nâng cứ bảo ông sầm tai chạy một cô buồn bú tai miền cái nòng lột nâng mà ông pi nè thằng pi nâng thằng cầm tẹt được cả cầm tẹt được cả nó gặp bạn đây sao bây giờ miền tập phép vì riêng tu miền vì khó sang nghề cái ở miền sẽ tập than này bên đây bay xa ta rồi bắt gặp miền tiếng sẽ tập than thì gặp miền chấm nói là o pi là ngày ban phong trường chia co chấm phù này bay xa ta rồi bắt nâng á phải cùng lia phong tới phong tra ta bờ nơi chăm để bên tích tiết chăm đập tật tha quật chạy một cô buồn bùa nó ngồi phơi sáu tới quật bàn sáu ta bật được phò lại vấn đề phần nắng quật chỉ bẩn đệt á quật bàn chấm ran tập bật than thấy miền bản nhà chán pro bàn đăng làm vì phò lì ca chấm ran tập bật than nâng phần nắng cứ tra để lơ ấy khơi nhau bạn đi say tới chấm ran sáu ta bật được phò miền mau thì tệ phần thế bật tha lục sầm đai thao về miền an tơ rai nương ngày đòi kệ thì ra kệ ra rồi bỏ quật nó cứ cật phai cùng lìa bề đầm miên phê tới ăn men mau bị kệ ra bề đầm miên phê ấy cái này cứ kệ ra rồi bỏ nẹt sầm đáy ngay nó kệ ra rồi bỏ nẹt sầm đạp bàn tay nẹt sầm đáy vì bề đầm miên phê chèn cái này
nâng nẹt sầm đáy nó về thôi nẹt đáp on từ đáy đào xa kệ giá bao nẹt sầm đáy vẫn là vi bảy đầm yên phi hay nâng kệ giá là bao nẹt đáp đôi tha đôi mình vô chặt tục đại chẳng tới rứa cò đôi chia nẹt bay xa ta rồi bọt nó bị nhập và anh công lia vào ăn chẳng tới nó về miền on từ đáy on từ đáy mẹ phá lục bạn say này mẹ phá nó về miền vẫn tới về miền on từ đáy chẳng ạ nâng ảnh ấy đôi chia bạn đi say nên mẹ xôm tiền vào đây và buồn ấy chẳng à bạn đi say bây giờ là hát on the right up ban đó để nông nông rương nâng mà đo pe nâng nâng à chẳng tới cứ thà về thì rương trập sầm bát nâng coi chẳng đo từ sai cục ba bộ mất lại lo si cho cái bên cho ấy chẳng tới chết ta ao kê tới chân kê tới ấy tới men men chân đôi giật thia đôi bon đôi ấy là đi si châu ấy nè nè ngày ao kê tới vô kê sai kê lơ cầm cang ấy ấy cho nó o tới kê ruột chân o tới rồi nè miền Nam nơi chè mùi vì pro mình nghe ru tê nơi mệt là o nè đôi khi nông khạ kia vì sao là sốt trong cào thì sai sập mùi trong cào nè nè đây là phải kia tha phê chiến tế xê văn tế chạc ca rà nạp thá ni ca rà ná tôn lộ phía á chìa mệt ta áp tạp thạ bà nhá á sư chây mà nụ xà ê cao chả rế khả kia vì sáng là cáp bào nè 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 cứ bề chia bỏ ông truồng áp biệt bỏ ông bị chuôn ban tại pu niềng snom ấy ấy thế nơi mơ bỏ ông đôi thà sài bỏ ông đôi thà chia bề chia chia bề xoa mây ấy chẳng ấy nữa kiện hại xây ấy chẳng tới còn nơi chẳng tới bắt đầu đặt chỉ mũi bỏ ông ấy nực lực ông bỏ cà rạ côn bỏ ông amat ruột trâu bỏ ông à rốt từ rô và tê là tê tê ấy ấy chẳng thấy bắn ta admin ban ấy ao chợ ti cọp chặt ấy ấy chẳng thấy tê đào tê vợ ông chi rô miền phải sọc phải hiệp màu bình chẳng thấy nẹt thằng ó nước màu màu bình ông su đầm bay bị chẹt cho ba tha mấy ban chi từ chào cho thằng vợ ông ấy vợ ông chun là biết ấy chẳng để bụi giờ khi ông tờ rô ti bưng ấy là tây xe nhá rạp tròn tròn chẳng nó lại màu với nhá xong rồi chỉ tiền tô ấy ấy chẳng thấy và ông thà giờ tụi vị khóa là đang rồi chia có chẳng đấy và ông đôi thà nồng nay rồi thà phù chất ấy chẳng thấy rứa có thà bưng bẹ mình ban ấy chẳng thấy hay cào máu và ông xả là bòn mới thôi chỉ chư chẳng chia tới được phụ nó nơi ruột cháu và ông điện nè ông xả mới rương đi rương nô ấy chẳng tới cứ và ông cha là na ru ti pưng say vì mệt phe ấy nè thằng ông nông ăn bán vận tải về tới chia bật tất cả này chỉ vật muối đây phơi ở bờ ăn miên ở cả khơi tô nơi nông lộc nấm bờ ăn diêm sang phục nua nên nè chẳng ban tham mà nuốt chát á phơi cua ở tới chỉ ở cả cua nấm thì chỉ ôm và xạ chỉ pan nhà hai ấy ấy đại ca miên nông chỉ vết về tới chưa ban ở cả là ó điện đời con cha miên rương rai nông cầm cua xa ấy chẳng chẳng tới à nó bị chặt tục chia bị bắt đấy nó trời tục sao cái phần tế đo từ miền và nhá mình men chỉ và nhá đấy giờ mới ấy tế phần tế tha ban bị cha là na hay phò nứt cứ tha ban ok cả ban ok cả cho cầm nuốt bùi chỉ ba bị chết tê nâng ngày nâng ngày
ban ở cả châu cam nu bùi chỉ bạc để chết à nó cái hạt đầm nu chát phơ cua phơ ốp sa cái nè phơ ban nhà ha vây vây để miên được cái nông gì vật nấm ở tới chỉ ở cả tôi mà vinh bộ quần bà ma đó phơ nơi ở cả là o nấm ở tới chỉ cua tôi về nhà à nó về tôi này năng ảnh cho nó rồi về ông bộ quần chát năng bộ quần bà ma năng nâng bây giờ dễ bị bậc cô phụ má chưa thì họ khoa ấy dân nơi nông và Phật Sa Sơn nâng ở cả đệ tử Bồ Đề Bát Tam Bồ Thu nâng cha thay ấy ban sĩ kha bát và ông đâm bay và Phật Bà Đề Bát Tam chẳng tới đời ca của rốt nông và ông á nâng ảnh ở cả nông trời ban thầm rách mẹ pha lô cột tờ rã chẳng chẳng tờ vấn tế đôi ở tờ hò ra gặp bè là vì khó ấy chẳng mơ mơ thơ ở cả ở tờ chìa khô hả ở nâng ảnh mau vì phòng mạt dừng rạp rương nâng ban chế đẹp ấy cùng chá khỏi chế đẹp ấy nhằm nạc ra nó chẳng lơ chìa ở trẻ hoa mà bị chết trong rừng để thả bọc quần phẩm mát phơ ở cả ở tới chỉ cướp bên đây tôi mà vinh nhận sát chu bên tiền nơi cướp bên tay tới chỉ ban ở cả nâng ngày miền lục chỉ thầy mùi nắng gật tật qua về chi ai mà đại khmê lục chỉ thầy nắng màu tết chu còn còn nâng ngày nào chẳng tới ấy phải đây hoang ai cho na dù còn có đó nàng anh ấy quạt từ chia ở trời lư đàn ở trời lư buồn nó gặp tha quạt từ qua về chi ấy có riệp rạp từ tiền mẹ ơi con bà xa mẹ ai nhớ là o nó con miên sầm nang á bàn phía đây là o anh chăng á rực bia xong rung tật quất rực cung là o nó mẹ ơi nông bần đa sẽ thay chẳng lại bà sân bờ quất tật bùa huynh đang là o bần nái riêng rõ với chú rô là tùm nú bần tay bà quất đạp lứ về miền ấy anh đi lứ khá ọt khá bất tử chiến lư tha côn bá sa quật tự bùa sải alo ala bên nhập phum nương ngày dần tới về lư đòn nè sọc rồi nè sọc thằng thảo lúc thấy tự bùa nó ở trà na dần tới thấy miền cây ấy tranh từ cây phum ấy dần tới đâu chùa lúc thì thầy gặp trời màu tha lúc thì thầy tự bùa được thầy tha à nhâm miền tự bùa nà ở cho lư cái dây bình phum ta lúc thì thầy tự bùa lúc thì thầy thả ban kỳ lư thả anh tự bu hết tự mòn á tự bu hết cái này làm ra tiền là hát đó nè đấy nông sa sơn đó này hay có rừng rào nữa và Phật tử ông cả truồng sầm tai pi pi chia đọ và vợ rừng rào bỏ vợ ông miền thầm nuông để biết chẳng đai nâng cần để nhằm na lơ kêu mập xóm trăng để tha vì miền rương ấy nơi con ông chỉ vật chẳng tới vì miền che tè mua mai đau cả hai che tè tô mà nó phải tu to ấy tới tê tới chia tha vừa ơi rất đây là ó lơ đàng cái hai tha bao tùm bùa tham ấy nơi chỉ vật á nó ngày thì miền say tròn co say lột tập say na ấy thế phải tự buông miên tớ và tha dân ai nơi cục cường tiêm ai nơi ruột ban tự buông bắt tớ đôn chí có đôn chí tớ vì khọ có vì khọ tớ sắp ruột nông nuôi nông tớ vấn đề về khoa cà sạc cục khoa cà sạc đập á nâng ngày dần chẳng đôi bệnh về chơi cực bột bệnh chế và ông gia rà khơi mất phê ấy từng ông nâng sách để plom từng ông cái này bưng ấy ở ban chẳng ông
ban dương một bố ấy có ban bị chơi cặp bồ thì nhiên tới là ngày ban bị chơi cặp bồ thì nhiên tới ban sầm đáy nơi vừa kia tha trong cày tì sai sập mùi nâng anh còn ta dương mơ sẽ đầy trái và bà vừa tịch ta nó là cứ cô và trời tiện tuôn nâng áp thả thả đá với chậm mơ cái đây phải nó vừa làm bà dân đạp bán là pu mà nú miên phải giao chia hai tớ cục ruột phong bầm ra phong pu mệt sầm lạnh tiếng lái để ăn hai ruột ban đòi cò non ngày ní pu mà nú chia ra anh té miên phải nhá chậm pu phải giao chia ra bọc luôn chuyện nè phải có đòi ông pơ mình sát và cuối cùng bấy trai tới thì mình để ấy đôi coi được mẹ dân mơ mình chọn nâng chân đó đăng xịt đây tham mà chứ nó là ngày dân bàn dân con này mơ rui tới thả mơ rui ấy hù tới chẳng có từ mơ tiệt tới bàn tra ơn phê ấy ấy chẳng nói bàn tay thả đòi dân riết được khóc nì vì ca để dân con để mơ là ngày dân riết để tha miền bờ lây miền ấp thạch thạch ấy chẳng thấy đầm bầy dân vô gì cả đấy á, cơ nào, nâng anh, rồi bờ lây nâng chẳng tha, phe chuyện tệ nó cục ruột, xây hoàn tệ nó có sai cục đấy bên được nông đi, rồi tha, tiền của rốt ra thì bắt tiền của ra ấy ấy tầng ở nâng, nó xây hoàn tệ nâng chẳng. Nâng ảnh hãy đại thà ca ra nạ thà ca ra nạ hay nâng ạ thà bàn đây thà ca ra nạ vì chìa hẹt ạ thà nó vì chìa phải giao tương lai bàn đây thà rương rương mịt nâng á để sai cục để chôl mau nâng nông bà lây để thà phẹt chư ăn tệ xê vừa ăn tệ chạ nè cara nạp tha nó cứ mau bị sầm lấn hết đây kia phải giàu nâng à phải giàu cái nông tin cứ sầm tạo vô phải giàu cái luôn ấy hết phải giàu cái nông bắt chụp bon nông tiền mình phải giàu đời thời dân chưa bon dân thơ bon ấy ấy chẳng chẳng tới đầm bay sầm ra gì cắt thắt phải giàu vậy thế là nếu cứ bị phải giàu luôn ấy hết phải giàu cái nông bắt chụp bon nâng trăng để tha mệt phe đôi bà ông nơi chia bà địa chia ấy ấy chẳng tới rư có nẹ miên nẹ ban ấy ấy chẳng tới thu thia tới nồng lộp nấn vừa ca tới chia tùm niêm mũi tha tại khó cái mơ nghề anh nấn mau ông pi sập hiệp này mà nuôi dưỡng đòi trả hết bên chân đòi trả hết cứ tha miên ban tới cái hai rô cái rẹt tệ ấy chẳng tư nâng ảnh tập tiệc cái ấy cái chơi tu tiền bài cái hai men tên món đó nè nâng ảnh hay tích thạc rò đó cái thái mà rô xong bài anh si ấy mách mau miên thái ấy thường mục ngụt đại chẳng nâng ảnh về rương lúc dân miền tây tạm nâng dân mình vật tô mình thay thế là nếu con ta dân lơ kiểu máu được trong riêng để thả việc tới chia tùm niêm mũi để phơi ơi mình nuốt khạc cò nó khạc cái mơ nghề nâng nâng ảnh tiền thần nạ bon sải ấy chẳng tê tại đó bút bò sạch dân để dân mà chèp cún dân dân trai rập an khné tam rịa cún đến gật cò mấy ta gật miên sờ tràm phần đắng cua dường rập an cài lề nha chứ nâng rập bột bò sạp dường để bàn chèp côn chèp bị giáo ấy nhá nâng ảnh dường miên bàn ấy dường bôi chia thôi chun quạt bài tập kiểm này kiểm nọc ấy chẳng tới bôi chia nè miên sờ bôi chia nè miên côn ấy tam nâng chẳng tới phơ ao miên cầm lăng chết nông ca phục rớt chỉ đây là o chấm ran là chẳng đó nè phần té nè bên đây là tháp hệ chư ăn tệ xây văn tệ cha ca là nạp thà ní à ca để hệ chư ăn tệ xây văn tệ ní cứ đòi à say hết cứ phải giao luôn ai nhất nông ca
cục ruột nâng nồng ca để sẹp cục nâng cứ bây giờ đôi thà liệt vô ấy ấy nồng bạch chế bọn nâng ấy bàn bàn bà lấy tò máu ní ca rà nà ní về bạc đi sẹp hẹt ní ca rà nà tôn lập hía a chế mệt tà a chế nâng cứ ngay rò ngay nâng bệnh ta lô bình dưa rò ngay nâng rò ngay nâng á mất đai mình kết bị hại phải giao cái luôn ai đó nghe nị nị cà rà nà nè nị cà rà nà nè nàng ấy mỗi cà rà nà thá mỗi nị cà rà nà cái đó cà rà nà nó phải hại tới hại nị nó phải bạc đi sai bạn đây thà đây đây một cục ruột nó cứ ăn miên kết thà đầm bay mà ai o ban phải giao cái luôn ai ấy thế cứ thà chỉ mất miên ôp cà rạ ấy chẳng á, nương ngày mất miên ôp cà rạ, cứ thả mất đài chui, ở ban bị giáo từng óc này chẳng thế, nương ngày, anh nương cứ việc tôi này tiền pi riêng để thả sai cúc, đâm bay bị giáo luôn ai nhá, cà rạ nạt thả nương, để ní việc bạn đi sai, nick cà rạ nương á. Sập ngay đó nghe sập ngay để kia tha về bị chơi cướp bút đó nghe cứ ruột bàn đòi cò nick cà rà ná tôn lập phía ác chết mệt tà nâng ai chân vì pro với sự bố nè ác sự chơi mà nuốt xa nè mà nuốt chẳng lại để ác sự chơi phải mà thà mình xa đòi cai bị cha chết nè ác sự chơi mà nuốt xa nâng cứ đây mình ăn chẳng về một phần tư và mấy về một phần tư không áp tập thạ và nhà áp tập thạ và nhà dân chạy tạm nâng đó áp tạ về luôn áp thạ về bị giáo và nhà nông tin đấy cứ bàn đây thà về chlát không bị giáo luôn ai nâng bè nâng không không bà kia tha ní về bà chuyện nạ sập từ khía nâng ca nạp tha nữa cứ bàn đây tha đầm bay bị giao miền hai và bờ tư cứ tha chỉ hai nó cứ đầm bay bị giao nâng ca nạp tha nâng cái này vẫn cứ mau bình diện thay tiếc là ca nạp tha nó cứ atattha và nhà atattha panya cứ bạn đây ta bị chlát đầm bay bị giao cái luôn ấy cái nông ba triệu bòn nâng nâng ấy trên nâng à sự chơi mà nuốt xa bị chlát vẫn chìm po nikarana tôn lập phía a triệu mệt tà nâng ấy nâng cứ bằng hai và kiệt tha sai sập mùi ti sai sập mùi nâng trên cái nè phệ chân tế sê văn tế chá ca rà nạp thá nếch ca rà ná tôn lập hế á chê mệt tá á tạp thá bà nhá á sư cháy mạng xa ê cao chả rế khả kệ mạng xa khả kệ vì xa nó cạp bào nấm còn nè nâng ạ phệ chân tế sê văn tế chá ca rà nạp thá nếch ca rà ná tôn lập hế á chê mệt tá à tập thà và nhá à sự chơi mình đủ xa nó trời ơi chân nơi khăn ông rương ra nơi chỉ vết dân bàn sắc xa và thua tới với chui tốt của mọi người chơi thật và tu to nói về nằm ai được ngon chân năng ảnh rương ra ấy cả đá ấy cứ tha vô ốp và xa vô ba nhà hà đứng chùm rôn đầm nào chỉ vật nâng ai ban lọ lơ đàm nâng ngày chậm vì pro về hạ đô chia upakara hạ đô chứ chậm nâng ngày về đời thà dân nơi sọc ru dân nơi chia ấy chân tư à đây sọc ri ri nâng tam để dân miền bản nhà tuân sao ấy á về thơ ơi sập văn về thơ ơi chọc chụp bẹ
và đôi chia bê rát tờ ba ấy chia đam chẳng miên ấy thì cái đây sọc cái nông sầm bát cái nông tờ câu ấy ấy nó mình a tròn lục bàn này lục tiêm ti ở chợ bàn buộc năng rồi bàn đập và thua anh nụ bao pi cả tha tới cái bàn chia đẹp la đầm bay buộc rồi ông bạn đi say vào lúc tới buộc bàn tay mình nụ chưa ra hơn tiền na cái thế nâng ảnh cứ chấm non nó về chấm non móm móm nó về mền tha toàn tại bọc bên có phun chừng có đầy có chừng ấy tới để xay bỏ tôi mùi nó có móm đấy bro cầm lăng cồn món là ngày cầm lăng phải chiến cái nè lẽ đọc kệ cao của mạ số đó ăn tay ông của mạ phải chiến nhá còn tại bồ tệ lẽ ta nó vua soi nó cứ vua phao chọt chừng rồi rồi cho nâng này chẳng cứ đôi chia à phiệp sưu tịnh tịnh nâng á à sưu tịnh tịnh nâng cứ về chỉ cương chọc chùm bẹ nà hơi dùm rạp sạch lộp dưỡng đề khoa bà nhà nâng nâng này về mên tha thì cái đây sọc nông phục nâng trời tại chọn sạch lộp mẹ nè và ba giờ đây sẽ thốt cho nè bụt bày đa em rạch đọc bây giờ là hạt phòng thì thay bà rìa chia bà rìa mà hà gặp bân bà rìa ngà nào chia khơi như xâm bạch ấy ấy đây bà rìa chia bọc bọn chào nâng đôi cầm hạ chẳng ọt miền tật tu lế chân màu buộc tàm chẳng tờ bà rìa bà lì hay nâng bà rìa ngà phát tiệ ca bà la ni ấy ấy nâng cứ ăn miên chọp thì trọp sầm bát nâng rọp mỏ thì tầm ba hôm nay nâng trời ông bạn đi say màu bùa còn nè chẳng cứ thà con chắc chưa hoặc là ôn đi phan nâng anh tôi còn tan thơ ấy tan thơ ấy nâng anh đạp thô nghiệm nâng anh chẳng ai nữa sẽ đạp nâng công cũng ra hơn đó mà nâng ai bê đạp thua nâng cứ thà khi nào này quay nghiêm công cũng ra hơn nâng ai cũng ra hơn nâng ai nâng là o ai chẳng o bài bàn chia chim nuôi mà thị đó nữa sầm tai khinh sầm tai nâng miên mục mục riêng sờ mục sờ cái khu bon ấy cơ sầm đại anh thua ấy nữa à nó người miền ca ri ri ấy miền thì đây sọc á thì mục sờ tới tam nâng chẳng tới mà rượu phê ấy chẳng tới nâng này vấn thế cứ chết từ sự ma thi sự bão mà thì bồ bề tại cao na loạt sự tế pol tới mình từng đăng tháp pol bịa đăng phong đôi vận niệm là đôi bát tên bị xa ấy tôi bát thầm mẹ sau ấy chẳng tới được bát thầm mẹ sau tới gì bát sen tị ấy chẳng tới ai tới hết ai từng đăng tham mạch phong nâng còn miền đại chẳng cứ chạm bát tới sự mạt thị đăng hành sự mạt thị miền miền ca tam tan áp sĩ cái đây này và thua nâng chẳng nâng ảnh cứ mà thị đôi chấm buộc nhau mà đá bê đắp mà thị ấy mình đo bê đại anh thế chẳng bê đại anh cứ tiện tụng từ nâng ca để trời bồ bịa mặt nâng trên ở bàn xích ở đây nâng ảnh cầm ở bồ kho hay đôi chia trời nồng rương rầm lực bậc kia thai tiết ủ nâng trời mỏm tòm na nâng ảnh còn để riêng luôn nực ảnh thích chẳng tới nực hơi
cái này nhiệt nhôm tha máu là lại tận nứt từ cái này nhiệt nhôm tha máu chân tới rất là luôn nó gật khơi chưa ra năng ngày năng ngày mà tới miền chặt sru đào y sma thị năng chẳng nơi khăn ông từ đây phát đào máu có còn tệ sầm ru bê chưa mùi năng lực khu bòn và năng tê cứ tha nơi khăn ông bòn để nằm ở miền bị bà chỉ sọc khăn ông phục nâng có chỉ bòn hơi hay bòn khăn ông cà bông pin bòn của sa đầm bay ở ban sầm rách nơi đây giờ mẹ ăn bông bay nâng có chỉ bòn đai nâng ảnh vì pro tu chỉ dân mình tha bòn có trên tay sài bòn nâng ảnh cái này nâng ảnh tôi chỉ dân mình hay ở đây giờ mẹ nâng tha chỉ bòn dân hay lột cất ra cô sao hay vấn đề đôi nô cụ bòn cất chặt ra mừng riêng bị anh nục bọc bẹ xích hà anh nục bọc bẹ bẹ đẹp bẹ ti ấy ấy từng ở nâng anh nâng ảnh bòn sờ nâng bòn từ mà thị nâng bòn và nhà vipassana nâng bòn cái này nơi khăn ông bòn nơi khăn ông bòn nhà vipassana nâng ảnh chứ cái này vấn đề khăn ông đầm nai ở từ ruột lâu cất ra nấy mình mệt đòi cầm mà phải chạy về đòi open đi xịt giáp bạch chạy cái này anh nâng đại triệt cả tha lục sầm đây tịch hạ tham mẹ sọc khà sa open road thế thế về nè sầm bà ra gì cả để tiền nè sọc khà tia dẹ kề hệ bòn nhè hệ mì phe dịch hạ nè từng lái cùng ao khai bòn vì pro bòn nâng nom ao ban nơi xịt đầy sọc tiếng xăm bà ra gì cả sốc tiếng nè biên ở sốc nè cầm ao khai bón pro ô bờ rô tập thấy đây về rìa riêng à xịt đầy sốc nông ba chập bàn nâng đầy sốc riêng thì về rồi nơi chẳng tới ao tiền mình bàn nè tục sẽ bài đi đi trọc sầm bát nâng tờ về nhà xa xa bàn tê thì pro trừ vô bật nông ba nhờ về rìa xên cảm mê sự mê cha cha ấy chẳng tới rứ có tha ạ bà mê chạ rì ya về rạ mê ni ấy ấy khăn bà bà sọt tới rứ có tha châu căn phân hút bùa chì bà bà chết tới rứ có cuồng nơi khăn ông bà ấy ấy tầng ơ nâng tới về miền tịch thạ thầm mẹ sọc khá xa ô bà rô thẹ phê dê nẹ nè ấy bà ông tầm tay nha cầm ai khá chà ô bà rô tập phê nâng nâng ảnh ao ấy tới sầm rách bon của sao tới bon của sao nâng đằng ao ấy chỉ đầy sóc tiếng xăm bà ra gì cả sóc tiếng bên này tiền nâng ảnh dân dân ban và ca sầm tai nơi cái nông xăm bà thạ vi pasana nâng hề cái nào nâng ảnh xăm bà thạ vi pasana nó có chỉ mua này bon nâng ảnh ta cái nào của sao nơi cái nông phum bay nó mới chỉ mà hà của sao nâng ảnh văn tái chỉ open đi sự giáp bạch trai chẳng đó na mệt tha bọn nâng cơn đã ở dân ban mà chua vợ ăn tới hay dân từ thua bọn mùi tiết đặt thì lại bị bọn cái nông phun bay nó cứ từ chậm ra nữa đây giờ mẹ và con để ăn bầm bay và cá nó chỉ bọn mùi tiết chỉ cổ sao mùi tiết đây chỉ pleasure bao phục bớt nâng ảnh ai chậm nay bọn đây bầm bay mau theo vợ mà nó cơn đã ở ban cao mau khi mình nuôi hai bàn chú phục bớt nâng cư trâm tập hợp bần nâng thế đối chứ nâng ọt trời ở sài bọn nâng thiệt thế vô bọn nâng ai miền phá nâng thì nông phục bê dương trời ở sài bọn bình ở đây dương mê ăn bọn bấy tư bệnh đi tiền đôi ca đời dương chùm ra nâng đây dương mê ăn bọn bấy tư bệnh đi tiền nâng đôi mình ở sài bọn cư ọt miền gần nè vì bố ở đây mẹ mình ai cả làng bán đòi mình à sấy bọn người sáu đấy chia anh nụ bọc bẹ xịt hà nâng à anh nụ bọc bẹ xịt hà nó cứ bọn nâng à chẳng cái này dân bố thao chìm ráo ở đây mẹ có để ông bay và ca hay vấn tế cứ dân ao chìm mua thao chìa bọn phong tới
ណាស់នឹងឯងអត់មានអីទេអត់មានជាបញ្ហាអីទេពោលការរំលឹកទាំងខ្លួនយើងទាំងពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងកុំឲ្យយើងគ្រាន់តែត្រេកអររីករាយបន់ដោយចថានៅក្នុងភូមិ 3 នេះមហាកុសលរូបាវចរៈកុសលអរូបាវចរៈកុសលពីព្រោះកុសលក្នុងភូមិ 4 នេះមានសោតាបត្តមៈជាដើមហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអប់រំចម្រើន ពីព្រោះត្រូវការបញ្ញិបញ្ញាប់ណាស់ឲ្យបានជាទីពឹងតន់មានពធួរនៅហ្នឹងឯងហើយបន់ដែលបានបំពេញមកទាំងប្រមាណជាឧបការៈអីឲ្យបានសម្រេចពេលណាពេលហ្នឹងទៅហ្នឹងឯងពីព្រោះរឿងឧបនិស្សយបច្ច័យវាត្រូវមានមកអញ្ចឹងចា៎តែក៏ត្រូវពឹងសេចក្តីជាយាមក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងដោយឧបដ្ឋានជីវីក្នុងការចិញ្ចឹមជីវិត 1 កើតមកកូនសិទ្ធិកូនអ្នកមានអីចឹងទៅអានឹងបន់វាពេញលិញគ្រប់គ្រាន់មកកើតមកតកូលពួងខ្ពស់មានទ្រព្យសម្បត្តិទៅវាដូចជាបុគ្គលដែលស្ដាប់ប្រធัวដូចជាយ៉ាងច្រើននៅលັດតិវ័នអញ្ចឹងហ្នឹងឯងហ្នឹងយ៉ាងច្រើនឯសមាគមមុនដំបងមនុស្សហ្នឹងឯងមើលមុននឹង 8 ខែមកហើយអត់តានមានសមាគមមនុស្សច្រើនទេច្រើនបានទេទេវតាប្រព្រំអីឯងណាមនុស្សមានតែបញ្ញវគិទៅហើយប្រយោសសម្លាញ់ប្រយោសទៅហើយមកមេត្តាបិតាអីប្រយោសអីអីហ្នឹងហើយនឹងផុតទេវគិយៈហើយនឹងមកច្រើនបុរាណនិយដែលមានព្រះរវេលកសបៈហ្នឹងឯង 1000 អង្គហ្នឹងហើយណែមកពេកដាខែបោះហ្នឹងឯងឡាត់តវ័នហ្នឹងគឺថាច្រើនហ្នឹងឯងដល់1 10000 2 10000 10000នាក់អង្គនាក់ហ្នឹងហ្នឹងឯងហ្នឹងគឺដាប់មានវិសាខអបាសរ៦បាត់ពិនវិសាអីអីហ្នឹងគឺថាស្ដាប់មកលើកហ្នឹងសម្រាប់សោតាបត្តិផល ហ្នឹងឯងអានឹងគឺអត់មានចាំបាច់ប្រឹងប្រែងជាយាមអី 10 ភាសា 20 ភាសាអីទេគឺថាមានសិលសមាធិបញ្ញាសម្រេចបាននៅពេលដែលស្ដាប់ពធัวហ្នឹងអានឹងវាដូចជាអ្នកដែលកើតមកកូនជាថៃអីចឹងណាអានឹងត្រៀមសម្បត្តិក្នុងលោកណាប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទាល់តែប្រឹងប្រែងមែនទែនដោយខ្លួនឯងកើតមកឪពុកម្ដាយអ្នកក្រហើយណា ហើយរៀនសូត្រអីរហូតដល់ទៅម៉ែឪអត់ទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យរៀនបានខ្ពស់ទៅទៀតឈប់ទៅទៀតតែជាយាមទៅលៀងចានអីគេទៅលៀងឡានអីគេស៊ីឈ្មោះគេប្រឹងប្រែងជាយាមប្រវត្តិរបស់គាត់រហូតដល់បានទៅជាអ្នកមានណាអ្នកមានស្រុកក្រៅទៅទៀតស្ថិតទៅទៀតអានឹងឯងអានឹងខ្ញុំណាចង់និយាយពីរឿងឲ្យថា ស្ដាប់ពធัวច្រើនហើយក៏មិនតាន់បានសម្រេចទៅប្រឹងប្រែងជាយាមនឹងហ្នឹងឯងមានការប្រឹងប្រែងជាយាមក្នុងការចម្រើនអរិយមគ្គហ្នឹងណាហ្នឹងឯងត្រឹមតែថាសម្រួលពាក្យនៅក្នុងអនុពពៈបដិបទានុពពៈសិក្ខាហ្នឹងចេញឈ្មោះបុណ្យផងមកកុំឲ្យបុណ្យហ្នឹងគ្រាន់តែឲ្យផលក្នុងភព 3 ហើយបើអត់មានឧបការៈដល់លោកកតរៈនឹងទេយើងចាំបាច់ធ្វើទៅអីព្រោះយើងត្រូវធ្វើដំណើរទៅព្រះនិព្វានយើងមានចាំបាច់ធ្វើបុណ្យឲ្យបានជាផលវិបាកនៅក្នុងភព 3ទៅអីបើយើងអត់មានបំណងក្នុងភព 3ផងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចម្រើនតែអរិយមគ្គអង្គ 8 អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែចម្រើន ដែលមិនតាន់បានសម្រេចកុសលក្នុងភូមិ 4ហ្នឹងវាត្រូវតែកុសលក្នុងភូមិ 3ហ្នឹងឯងចឹងពុកុសលក្នុងភូមិ 4ហ្នឹងកើតតែមួយគណៈអរិយមគ្គហ្នឹងទេតាហើយមុនហ្នឹងសិតតែវិបស្សនាទាំងអស់ហ្នឹងហើយហ្នឹងហៅថាបុណ្យហើយកណាអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថាបុណ្យហ្នឹងនាំឲ្យបាននៅសម្បារយិកៈសុខផងនាំឲ្យបានសម្រេចនៅអរិយមគ្គ សម្រាប់ព្រះនិព្វានផងហើយពាក្យហ្នឹងមិនយើងផ្សំថាទេពាក្យព្រះកថាលោកសំដែងអញ្ចឹងហ្នឹងឯងហ្នឹងគ្រាន់តែលើកមកកន្លែងហ្នឹង
lành xin xin tiệt tệ vì thế nên thì cái đây đây là khu bang ban bình chuyện lắm cứ mau bình chuyện đôi chưa không bao giờ sâu thấy nó hàng trong và đạt cả tháng nó cả đạt tiền mà nó cứ miên miên thì cái đây sọc đất đây vì phục nó cứ bền đẹp bền này nó cứ phốt bò sát dân tinh chặt hại chẳng cái nào nó ngày nhâm cái đá chua khu bang dân tiền này và thua ấy ấy nó cứ thà vô tự tam ắt chia sải dùm nô cho chết bọn nó cứ bọn nó cứ tha rập tình nghĩa phục quân đi cá hay cứ tha tư đại để vào ông nằm từ ấy sầm rác cứ phải đi về nâng ảnh chẳng cứ tha có bị rùa đạp từ tam thì cái đây nâng chẳng chẳng tới nâng ảnh chẳng phải chuyện tha với chuyện tư đại này phục bỏ sạt dân từ đâu phải đi về nâng nâng ảnh chẳng với admin ban hà ấy để dân mà phải chuyện tha bón ơi miền thì đây sóc nông phục hay vấn đề tha dân mình rui thọt chạ phục với mình rui thọt chạ tục thế nâng ảnh bệnh mến để bón dân miền hay tại bởi dân mình chia diêm phục bệnh tư đầm bay ở đây dân mẹ thế và ở ban xâm rách nữ lô cột tà rạc nâng thế và đôi chia tha nẹ đề cao màu nâng chia mình nụ hơi hay mai ơi cây cro ấy chẳng trực băng băng chia diêm luôn ai nhây bậc chân từ tiệt rừng chiều nó không chăm bệnh dễ đau từ mai ở cây cỏ mai ở nẻ miền nó có đời biết phơi ăn rải trập sầm bạt nó tự bàn đài đời xa từ rừng chiều nâng giống chiều nó là hốt chôn mà nơi nông rừng để phơi ăn rải nơi nông lộc cất rạ nâng ảnh chân cái này ở chiều về trời lệ chôn tới nông rừng này nói cho mùi cam mà sọc nâng ảnh mất từ sọc ấy ấy nâng ảnh chẳng chia phê à nơi nông rương chia nâng à trời khơi chỉ đây xem nơi nông ca và róc việc đấy chia diêm cái nào à rát vi rồi vô ca và róc việc đấy chia diêm nâng bạ ra mặt hả bắt tệ già cái đấy nằm ở ban làm ra đó nơi bền bền nâng nông và kia tha ti sam thật buồn nọ cái nào giờ rụng lực máu lấy sâu từng ở tới có bàn đấy rồi toàn là ru chẳng tới nhưng mà nam hiên ru ấy toàn là nực cái nào nó ngày khom rụng lực rụng lực hay rụng lực nó ngày giúp mình có rụng lực rực mình môn máu ấy nó có rụng lực hay rụng lực tiếng sai sẹp mũi và kia tha nâng chẳng cái nào vấn đề lấy cái đó là chân chia chia thằng đam ấy tích tích hay riêng ra thì cho động lực riêng ra thì mũi tiện tuông nâng vòng chia phải chia nâng hay bừng bẹ mát ấy ấy chẳng thứ mát nó có bọt chặt vòng ấy ấy chẳng thứ tiệt tay nâng anh để chập đam sập bể sọ phù tê sọ nị thê giờ toàn đen nâng á nâng anh riêng ra thì mũi nâng đó mà riêng ra thì tí riêng sai ha nâng ảnh giờ giọt bị prum mau vấn đề đó từ à gì đây sẽ làm những việc cầm ra lớn về đăng tham miên niềng nâng sa chiêng bạc đi mà mẹ từ tiết toàn bàn khơi mà nụ mê tên phóng cái này nực khơi bạc đi mà mẹ để chiêng thơ nâng bàn khơi ấy sắp được cái bạc mà ta sa chiêng nâng từ tiết sắp được riêng kia về cao là nàng ấy buổi chiều nó ao chợ cá prum mà lâu khái về nơi ăn được phiệp tại group sừng cọt ni và rạn nắng á thì ni và rạn nắng về group sừng cọt du group cọt du hay nàng ấy rồi chẳng tới về nơi chẳng tới đòi đập về cao lan chẳng tới hay sập tè vì nè cha bọc cua chợ ti sờ lan nàng chẳng tới có tục sào tới bên tới ban rương nâng ảnh tiền bất tất cả nơi chỉ vật nâng ảnh trăng đại thà nút chlát thơ ban nhà hà nông chỉ vật kruh kaj nâng nông chỉ vật nâng ảnh tư chỉ ảo kà nâng ảnh tiền nâng cư cun cha sạp tới có chế đẹp hết chứ đây nâng mình miền chùm rơi tới nó nhiệt nhau bong bà ôn ấy có chăng vô miền ca bất mạp
chỉ vật bao dương luôn anh toa có cuồng thể miền chẳng đa nâng anh côn cha ông khá có lục miền bắc nhà hà không trồng cua sai chẳng tới lục à lấy cuồng được nông vật nuôi ấy chẳng tới hay bờ sân ba ắt miền rừng nâng thế mà lấy cứ ắt bàn bùa đài chẳng nữa nữa nâng anh chẳng à lại nâng anh được thà nục lát vừa cua cá ở tới chỉ ốc cả ốc cá bao xa cái thà ba tập bùa chỉ vật thay nó vừa bao xa cái này bao xa chiêm môn từ tiệt tiền bồi dưỡng bản nhạc sao vậy vì bản nhạc sao ấy đây sọc mồm mồm nó cho chim bẹ nâng bạt ấy nâng ấy rồi lục khu bon dưỡng ấy chẳng đã về miền rất là ca này chỉ vật rương ra ấy chẳng tới cái này nục lát vỡ kruo ca này chỉ vật nâng ao máu chỉ ao cả bám vào chuột nâng và trai bày đỏ và phốt thật đầy cả sợ bài chết quật đó nâng ấy chẳng ấy đây nơi chư chương chư ấy sọc ngày nó có chị tốt hay ạ à, sao thì ba tục về thế này bánh thái nơi đây chị ô bà cà rạ tam phơi chật nâng ảnh thêm ba tương rùm lực ở khơi tục tô này vọt đạ nâng nịa chi sọc bà phiếp sư rùi bùa khoa bà nhá chọp chìm bịa nà này nâng ảnh ọt chưa thua bà ông kì ruột nâu sọc sọc sừng ấy sọc sừng sạp cái nào nâng ảnh nâng bây giờ dừng dây xóm nữa rồi sọc sừng sạp nữa nâng ảnh sọc sừng ngọp ấy chẳng tới cứ vì mình đang dựa thật mà riêng thua thế ấy vì đau mong bàn thế đồn chí mình ấy cái tham miên bị bắt này hả ấy cái nào vì chẳng là rương nâng chẳng tới vấn đề thay vì mình từng ọc này là đôi màu sọc ngay ấy nâng cứ ăn miên bị bắt rương trong cua sai thế ta pin chặt tới được nơi phù mì ấy nó cứ tham miên ca cục cuồng mơ thay bận ở bát ấy ban chẳng tới ấy lìa sập bột nó men so sát tới riêng po lương po sập cam ấy chẳng được tiền tới hơi ruột nữ cũng chỉ sọc quá nè tiền nữa có đôi thà bán chưa phi còn này ấy còn đá ấy còn té về pin chặt nó vào bản năng nó cứ có vào bật tới bàn nâng ảnh cần ta thang dễ được nông rương để khoa và nhá thì cái đây sọc mình chăm bạch cho nó có nằm ở chọc chung bịa nâng chẳng tề ấy chẳng bàn rương ra tỷ tỷ nâng miên bịa thà sẽ nề hà nâng sẽ nề hà nâng sang sự kiện chiết ta sạ phật quan tệ sư này hà nâng ai mau rương tì bấy rương mệt nâng ảnh sẽ điên rương tì mùi đai đấy cái này nâng co và ông thầm đây mệt tê sợ hạ chê anu cam và ma nào nâng tê tì bấy nâng ai đòi mau tì bốn rương thầm bèn nè về phải chơi cái phốt tha bụi dương nâng miền chùa tha nè mình chọc chùm bẹ nâng bàn bình chùa về đây chi nâng tay nồng bà lây hàng ta âm tha bèn á nè bèn nâng trên cái nè bèn sao vị xà lao bẹ nè dạ tha vị xà tệ nâng nâng ảnh ai mau tập bèn tha vẹn sạ cả lấy rau chẳng cả nà vẹn sạ cả lấy rau nâng tập bèn cả nà nâng ảnh hay nâng rương ra thị buồn là thị prám rương mà rực á nâng rương về chân kê rương mà rực nâng mị cô ở ra nhằm mà hệ dạ tha áp bèn thô năng mà rực nông phây để ọt chọp chùm nón nữa nha năng ảnh dân nơi chì căng kia chì tệ cô chà ra dạ vì nhu nè rô xê rực tăng bê cơ mà nào năng hay đo rương màu đo tì phùm muối
mòn tận à hào tệ sa hà giờ mà chê nâng chê tới xôm bỏ ông anh ấy phê chị tăng sẽ được tăng về cả mà nào nâng ấp sầm lăng sửa đây phía về chê tệ nực nồng nai nay tận hà nâng chăng tệ ban chê tới xôm vì về chi ấy chẳng ở nâng chẳng tệ nâng ảnh nâng ti vào môi ti vào pi nâng khất đê rẻ tây tệ tuông nâng và ông miền tới địa bọt bạt bằng chỉ vật nâng còn là ấy có cha là na cái đây tục sao cái ấy nâng tây thì phẩm phi thì phẩm bấy tới địa phải chơi cái phút và niệm tha tư tưởng buồn là cha tao thì sao áp đặt khô cha hào tệ nâng nâng thì phẩm bấy hay đòi màu thì phẩm buồn rương lùm bạ sân cơ tức sang cái hệ pháp vị ta bệ cái thao cái hạt tha cái đấy mê và sàn tá nữa nghe nè ngay chém côn côn kê thế áp bọc sực cao và đạp bọc tê sọ cứ áp bọc sực cao nó khoa khoai tích cả khoa khoai tích và đạp bọc tê sọ nó cứ côn côn nè tây rừng ra kiệm hai xây ở phía chuẩn tới thấy nơi nó cua là tây nắng về chia sau về tây vùng cua tới có về chuyển đi sau thì hết và là miền cua nắng á còn là ngày chẳng cứ apostle và đã bồ tề sau hot hoa nắng chẳng tới cao trở đây cả kiệm sàn là cặp vào tây nắng thì cùng buồn nó hay thì đáp riêng đau một luôn nè rồi luôn phải ông nâng đại về chư lập chư ca ấy chẳng ở nâng thế ao rau về dịch pha nông nịt tế bồ rô về dịch pha nè cái hiện chuyện như này nịt nâng nâng thì đọc ấy đọc mà đọc mùi đọc pi nâng đọc mùi nâng sẽ chê là phê thả nâng này nè bậc căn sẽ hai dạng nâng ấy đọc từ đọc pi cần đồ sạch chế nó đây nô chế là phê thật nên phải càng sẽ hai dạng sẽ thân trả rằng xa thụ hì rệ thi rèn nâng đập bi đòi màu đập bấy đập mùi đập bi rương ra phải chế bót nâng bót vào hết nó nâng ảnh nâng ảnh phải chế bót nâng xâm tay xâm đệ xâm nôn vì rương bàn bên xâm lanh o chẳng thầy đây chấm này bật vào hết nó coi sầm tai anh thì riêng để tha bàn bật sầm lạnh thế có gặp bay lẻ bằng đôi chia bảy chia lẻ bằng đai để chia hai rồi có đôi chia đầm đầy mè tàng kia năng chẳng đập mùi đập pi đập bấy lạt thi rồi năng ảnh riêng ra su bảy chia cặp bốt bảy chia cặp bốt và niệm ấy cứ thả nẹ qua chụp hồ chi dân bò đi phốt nơi ha đây mình miền tô nâng nè để chèn máu chia lạp thiệp và xăng xà mạ thả hai giờ xăm và tèn nâng đập bay nâng ấy đòi đập bún rừng con đay nâng ngày còn đay được bạc nè tới lư số nâng á nè ngày để chèn máu chia tích xoa sự văn nà sạ thèm vệ lệ dê nị và phía sở ra nị nâng nâng cứ đọc buồn nó hay đọc rám cứ rương ra đôi trẻ mà hà chuyển nội chân đó dương tự buồn tới bàn cồn tới tới ê văn tụ đi dê nẹ sạ hà mẹ mẹ sạ nâng bà cho mùi nâng cồn nâng đó là phải chun cồn màu vinh chẳng tờ nâng ảnh những rương ra ưu ti đọc rám đọc đọc bộ mũi rương sẽ thay bọt màu bù ấy sắp tư màu bù tiết tràn đón á bàn rồi mà bàn chế bệnh chế cơ bốt nâng cả mà hệ chật ra mùi thờ rìa mà nô rà mì vì rù vỡ rù bên nè mẹ thê nè chật tăng nâng cơ nà hay đọc ti đọc bộng bí bệnh chế cà bồ y tây chạ năng y tây chạ kiện đồ chạ bắt đồ chạ rô cô chạ xà lạnh
sang cô ê sao và đặt tầm mệt thả sao phiang nâng nâng ảnh nâng thầy bẩm bì thầy bẩm bấy cứ tiện tuôn tư nâng ca để bảo ông khơi trời tùm lê sầm nắng hơi nâng phương chê trời mình tự lọc màu vinh nâng chẳng bàn chân sẵn tiên là dịch thoa nẹ xa nhau chìa nê ni chìa liền vẹ chê thoa xảy lại làm bụi trà rây à kỳ vẹ tật thèn mệt ảnh ảnh vọt tầm ảnh nào nâng nâng ảnh nâng mà phây bẩm bấy hay phây bẩm bốn vì rương mơ nẹ rom chẳng ta nâng ảnh mơ tới hay bọn có bàn chân mà vua chỉ phép phải chơi cái bột chân tàu đa vẫn tàu thà về miền kỳ lệ chỉ riêng rương riêng riêng plơn plơn ấy ấy tàu đó bọn có sông về chùm vua kỳ lệ nó bàn chân mà chỉ ốc hết được chạ khọ nè chạ pa tô lô lô cột tân trì vô rạc kỳ tạ miền xa ra nè vẹn sạch tàu áp rệ đưa dạ miền nâu nâng á con nè nâng anh hay ban nâng phim buôn ở màu xàm sạch nâng đàm bà rạch hạt tạ nâng sẽ điên đàm rồi lúc ông đè hay kia thà nâng ao ha rì dịch tàu à nè xa nhau chìa nè ni sành chân là bạch tàu dạ thà bà rạch hạt tàu nâng anh nâng anh ai nâng xàm sẹp cột đào màu xàm muối rương và ông truồng sau cái già tôi vừa chăn ngành nó cột thà chọp bờ tây nâng ảnh chọp nâng ruột ngành ọt chạy kê chạy anh bị đám thợ để chụp chung thì ấy chẳng nó lực nâng được xa chăn ngành anh ọt hai kê đó à bề khliến khliến về chăn ngành hay khơi nhà hà chán và đôi chia tịch tôi ấy chẳng đâu đã con nào chẳng tới nâng cứ xàm sập muôi rẻ xề sọ kề thèn ạ răng ạ lô lô nâng hay đó màu xàm sập bí rừng ban và thò mạch chiên đến thò mạch chiên và hai dẹ cả đề bàn liệt bóng và hai dẹ bàn chá vẹ rà nị chê tật xa nâng hay bàn xàm sập bấy bàn bàn nhà mà chiên nâng ảnh vì bệnh thể cắt và nè sọc hàng tục hàng trả nâng nâng xàm sẹp buồn nâng hay xàm sẹp bay nâng xàm sẹp buồn à rát đô vi rìô nâng ảnh chân bà rà mát bà tì gia nâng nâng rương đầy chìa diêm cho băng chân nha kê ấy chân tớ ấy bảo ông khơi thà vì chìa xâm bạc lô kế màu bà rốc đầy chìa diêm bán nơi trình đi bệnh nâng xàm sẹp buồn chân cơ nà đã chôn mà đã xàm sẽ bàm nâng rương bà đệ xa là nạ nâng thầm đó ạc miên rương ra ấy thế xàm sẽ bàm nâng bà đệ xa là nạ chiên nè mẹ rinh dạ mà nào nâng cứ mình xàm xôn chiên nâng ấy đó từ xàm sẽ bổ mùi nâng cứ bà đệ chia bà biệt bà nô cua tớ tớ xà lanh nên mình nè cái miền phía dìa tới chẳng tới chất nơi để sửa lành cho nó bỏ ông xung vệ chứ xung vệ nâng là cái lệ tầng ơ nâng bàn chanh tới dìa tân hạ cái giang bạch thì giang áp bà mạng nào nâng và cô mình bà mạng nâng cứ bà thân án được ca ơ tân hạ cứ bà rên hiệp bệ nâng nâng xàm sập phùm mùi bàn màu xàm sập phùm bí rương đầm rây rương rìa chả xây xàm phùm bấy có rìa chả xây đà xàm phùm bí con rìa chả xây nâng cứ xây hào viện sạp tê xo xa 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 tàu nâng đó từ xàm xếp bầm bấy cứ ưu rê chứ xây nâng anh vâng đất gật rùm lực đại nâng nâng xây hào dạ tha nâng anh nâng xàm xếp bầm bấy hay đó chôn mau xàm xếp bầm buôn nâng rương prê phê chê kịp bút và ông miền mê ta đó mê tăng ở về khang cả rồi nàng bị một tầng nâng rồi nè hay đòi màu xám sét cứ bảy bảy chế cập bút nơi nông về đây bảo ông trong ốp bát tệ hơi bảy bảo rong po thì sát ốp bát tệ hơi nâng anh và niệm mê tăng kia nâng
nâng anh xài xếp hay đó xài muối cứ rịp rọp hay nâng anh cứ phía chân tệ xe văn tệ chạc kàr nạp thà mất để xài cục nâng cứ miền hai tầm bây bây giao chuẩn ai nâng đó tớ bê bà rìa chia phá ông áp biệt ấy ấy chân tớ gồ ruột chào phá ông ấy ấy chân tớ nịch kàr ná tôi là phía a chia mệt ta sập ngay nâng mệt đề mình xâm lân bà giao chân nịch kàr ná nâng nâng bà rì xài đà kàr nạp thà nâng cứ thà tôi là phía rồi bà nội kro nâng tăng phí bà rìa chia kì bốt xâm đài ngọm ế vì sơ bố tớ nha áp tập thạ bà nha á sơ chây mà nụ xà nâng anh cứ thà mà nụ đề mình xạp nâng anh chlạp để khăn ông phải giao luôn anh ai phải giao bắt chở bọn nâng anh bán rồi chia dương sang phụ nụ nâng ê cao chở rế khả kế vì sáng là cặp bào thì anh xô mạng nó mô tử ni khi nhóm kena xô mòn cài thoai mô cung bà ông cừu cừu bà ông nâng xôm thô sức đầy cờ rụp nhóm bố bà ông bà nhà lờ kia xâm nụ lãng đầm bây nâng bàn lục rụp bọc sài chế tì xâm nạp đo nhiệt nhôm bột bọc sát khi nhóm kena chẳng xu âm pi ca bạc đệ mạt cứ ba đệ bạc này chỉ thò miền chìm râu đặc rai lên hãy mình ai trạp khả nệ bàn xiết đòi xa xa miền chìm râu rốt xa cả ba đệ bạc cất khăn ông khuôn mà nẹ cất khuôn mà nẹ riêng riêng khuôn bằng hai nhọt bàn bằng ai xa ba đệ bạc sau thơ bạc này bằng chmô xa ba đệ bạc sau thơ bạc nốm xa chmô ba đệ bạc mình bên tê mình bên dây dàng này tê chẳng chung chẳng xô lục rút khăn ông phía sở to vát kháng đàm cứ xa ba đệ bạc thó xóm cua đó thó bạc bạc tam thó chế bạc ở đây thơ xa cá rạ cổ rục rọp an bồ chía nâu bạc đã xa cốt đòi bạc đệ bạc bồ chía đòi bạc đệ bạc bồ chía bồ chía đó đam xôm an nà mô tà nê ta bạc đệ bạc thoa xóm cua đó thoa giang mạch lục rục ạ mình xu ấy phóng ạ thơm hạ kron tê châm riêp dân ta biệt khmai dương bỏ bất bạc ổng đòi châm rán thay mà ấy phóng bỏ bất bạc ổng đòi châm rán ơi bà nhờ mấy phát bê xôm quả có vậy đó chùi bà nào bỏ bất nà bệ đạo miên bộ phía đòi châm rán này nói hả xong rồi mà tô con chà phóng đôi giờ nực hình con chà đôi ta chặt ca ấy chẳng phong đại tới chẳng tới khơi ồn trò nâng nè đôi đôi ta triệt ra mùi nhầm na mùi và thôi ấy chẳng nói vấn đề thật nè đôi nâng à đôi cất tra nè thọp bu nó bu thọp thợ bọn ấy chơi những cụ tập tê ấy nơi hàng quạt nôm tập tê ấy nâng ấy cày máu than nơi hàng quạt là nó ọt nó mà đòn được đây nâng ấy nè nâng ấy nhầm khơi chỗ tới nó còn được khơi thà cồn cha được chui khọt ấy chẳng nó vừa vừa bị nhập máu vừa bị tuổi già cồn cha nâng ấy được khơi mà tổ hoàng đà rồi rừng lơn rừng ấy những cái thả thác đôi xa thả cồn cha miền hạp tây bôi chia và thô thì anh chẳng làm ơi nhầm là miền ta ai nơi khnông bà đi bắt để thô nắng đã thầm miền rồi thầm mà bà đi bắt cái vị pa sơn á thì anh còn là chẳng thầm mẹ nữa chai chỉ pi thì anh muối cứ arom rồi bao vị pa sơn á còn là cứ khăn thiệt ai vậy thì nạn nấng thầm mê sợ nịch chăng anh thầm mà cha rây cứ tha miền ca rồi bật bạ thì bạt tới nấng anh thầm mà cha rây nấng chỉ tu vị pa sơn na còn là ở ca chỉ nịch tới được nông thố cứ khăn thiệt ai vậy thì nạn nấng ai nấng đẹp thá lâu bình chơi giang thiết tha thầm miền nấng nịch chăng anh thầm mà cha rây nên cứ cả phục vụ bà thì bắt nó ăn đồ lòng từ đó nếu vẽ lô cốt ra thua rồi có bồ thị bạc cái dạ thua nên cứ thầm miền nén thua chẳng lại nên
nâng à chẳng cứ nơi khăn ông ông vạt bỏ phở ông chỉ trong khói đòi phở ông lợt vô bạc đi bạc ở bôi chia chia xâm khăn nâng cứ dân cập bây bàn chế nông ạch tình ấy thà chỉ khlâm xa nông ca rời xa phở bụt rạch ná rời xa bụt rạch ná cứ thua bạc đi bạc tới đầm bây ở đây giảm mẹ ni ai chẳng đầm khăn nâng à cái đây ạch đi bài đại dân vô mà ạ thì bài nơi khăn ông ạ thì bắt được thua đôi thà thua kraum kraum ấy chẳng nâng có chạy thể bán bằng tay khlâm xá dân bị nứt mớ ở vạt bỏ phở ông đâm nhà trong cái đôi công bỏ mát ấy ấy chẳng ở nâng sắp tới vật tới đầm bay cà rùi thọt chạy tục hai chẳng còn à nâng này hay đôi chìa nơi khăn ông bà kia tha bà phê chế bút trong khói nâng chăng ạ phía chăn tệ xê văn tệ chạ ca rà nạ tha nếch ca rà nà tôn lập phía a chìa mệt ta a tạc thạ bà nha a sơ cháy mà nô xa ê cao chả rế khả kệ vi xa nở cạp bào còn à nâng cứ rương rái trong đề mệt phệ nâng ruột chào vợ ông chẳng thể bản thái này tầm khăn nâng chuyện này mệt muối đại thưa ơi vợ ông mau bị cha rồi na khơi gì vết được bao giờ nè nâng ảnh đại dương miền tầm nục tục chất tê ho đôi phne đôi chỉ chi đôi đầy đôi chương rụp cai ấy ấy tầng ơ nâng ạ nâng ảnh không tầm nục rong sập trục ấy ấy tầng ơ nâng vô chỉ ti pưng đầm bay cà rốt nơi đầm bay chỉ đây sóc ấy ấy từng ao nâng bọt từng ao nâng mình smart cho mùi dương thế dân dân trời prapra ở đôi chia chấm nắp khăn chẳng thế rồi về loạt bào dương à nâng vậy tạo bào dương về tiệt tuôn dương là nguồn cứ ạ vị chia nâng á nâng ảnh thưa ở dân pin chẹp chọp nâng ăn đi son nâng bàn tay đào từ miền bắc cam mặt hán cứ dân chập bàn à bàn việc hàn nâng á cầm nọt đằng bàn đòi vì bà sở ná cứ dân chập khăn bàn chốc ai bao cả thấy cứ dân pra ai sang khá bôn prô mê dìm đằng anh chẳng đầm bây dân chlong tự cảm trai nê ai rùi thoát bị trai ai nâng chẳng cứ vì mình mến chìa có lời gian là mất vì bà tha vì chìa nẹ xâm lạp tự tiệt rồi nhé để dân khom dình châm bần na bần nây máu nè tìm phát cứ về xâm lạp đòi ca sre ca khliên khá đau thì chạy ai sọp cực tùng ơ rụp cài nâng bài khlê ạ tập hiệp nâng chìa khét ta có bàn dự khánh chìa khét ta có gần à chìa khám ăn thiệt để dân khom dình châm bần na bần nây lực tui sọp cực tùng ơ mà chì vết nâng cầm nanh có cầm nanh canh sơ có ở thiên canh khom prăng để tập nụp mà rong nó tìm bằng phát sạp thì xa về nâng nâng mơ trên khai lên chương nẹ đợt tây ta tiết nè nẹ đợt tây dương ai tha bọt dương nẹ đợt tây nâng ai chỉ ba bẩm mít ấy giờ mấy giờ má nâng dương khăn là kịch tranh đó cầm sọp cầm nôm ấy hái dương vô chưa thì mít tha nâng người ná mà đôi chỉ pan gì khăn nè để bọt dương nâng chấn chấn trời tây cầm nọt đằng đời ao tây dương đằng thay vì chỉ khám ăn vì chỉ ba bẩm mít nâng miên bậc cam mà tha này trong vipassana nó sầm đai đào tới ca nuôi nai ấy chẳng tới tiệt tới nó nương ngày đôi cho riêng dạ khi nay riêng à xây được pư riêng ấy chẳng ở nương nương ngày chẳng nè bạn này bạn tới thua nó cứ ca để tầm bốn to tới khơi nẹt ata sân tới ai tới chỉ khơi tục tô ấy xây tới bàn bởi nơi không ata thế cứ mình ai bộ bật tới đầm bay nương bạn đăng ở vậy vậy to từ tiệt thế, xong bây giờ phải chạy giờ bọc hành nó có đăng đài thì phố bên nơi luôn chứ, dân bên nơi dân thơ ơi khla nơi nẹt được tây thơ ơi khla nơi cho sẽ kê sẽ cả tây nâng hành chẳng, rồi cho nên cứ cả để bột bò sạt dân mà chạy cái ruột thua nè cứ bề sợi bớt bằng riêng vì khâu chẳng lại nâng ơi vì cha rồi na đây tất phơi cho hàng cầu nâng
ព្រោះអានឹងដូចជាគោដែលវឹកហើយអញ្ចឹងឲ្យឃើញថាអានឹងមិនមែនអត្តាគឺយើងទទួលបានហើយប៉ុន្តែនេះមកនៅប្រកាន់កាយនេះដែលតាំងនៅដោយដីបន្តិចទឹកបន្តិចភ្លើងបន្តិចខ្យល់បន្តិចនេះឲ្យឃើញមិនមែនជាអត្តាដូចផែនដីអញ្ចឹងដូចជាទឹកស្ទឹងទន្លេអញ្ចឹងមិនមែនខ្លួនយើងមែនអញ្ចឹងណាស្ទឹងទន្លេហ្នឹងទឹកពេញព្រៀបអីហ្នឹងក៏ដោយទឹកភ្លៀងអីអីហ្នឹងក៏ដោយហើយយើងមិនដែលគិតថាភ្លៀងហ្នឹងជាខ្លួនយើងឯណាយ៉ាងណាឲ្យឃើញកាយនេះដែលតាំងនៅដោយអបោធាតហ្នឹងក្នុងការពិចារណាហ្នឹងឯងហ្នឹងឯងបានរូបកម្មដ្ឋានហ្នឹងទៅជាសម្បត្តិទៅក្នុងចតុធាតុវិវឋានៈហ្នឹងទៅបានមកកំណត់ដឹងលក្ខណៈនៃរូបធម៌តាមរយៈនៃសតិប្បដ្ឋានជាប្រកដីហ្នឹងរូបសម្លេងគិនរោផដ្ឋពៈហ្នឹងឃើញជាលោកក្នុងការរស់នៅនឹងចឹងទៅវាអត់មានខ្លួនយើងអ្នករស់នៅក្នុងលោកទេគឺវិធ័យចិត្តដឹងអារម្មណ៍នឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេតាល់តែវិធ័យចិត្តនឹងនាមធัวនឹងប្រកាសអ្នកអត្តាទៅទៀតបានយើងឃើញថាអូការមិនចាប់មិនប្រកាន់នេះតើជាទីពឹងដូច្នេះគឺយើងអត់រត់ទីពឹងអីដតីក្រៅពីការមិនចាប់មិនប្រកាន់នៅឧបាទានខន្ធទុកគេព្រោះបញ្ហាវានៅក្នុងសេចក្តីទុកទាំងអស់បើមិនចាប់ប្រកាន់ទុកនឹងហើយគឺយើងឃើញកន្លែងជោគជ័យហ្នឹងឯងយើងឃើញការឈ្នះសេចក្តីទុកហ្នឹងត្រង់មិនចាប់មិនប្រកាន់ហ្នឹងដែលជាបដិបទាប្រព្រឹត្តទៅរកការអស់តណ្ហាទៅដោយសតិប្បដ្ឋាននឹងយានិសោតានិលោកាសមឹងសតិទេសੰងនិវេរណੰងនឹងឯងយ៉ាងនៅក្នុងរឿងរ៉ាវខគិវិសានសោតថ្ងៃនេះយើងបានមកដល់ទីបំផុតក្នុងរយៈពេលវេលាជាងពកដាភាសាទៅរិះសាថាយើងបានតិចតិចចឹងទៅមកគាថាពីគាថាអីហើយក៏មានថ្ងៃរៀនយើងរាប់តាមនឹងទៅដូច្នេះបានប៉ុណ្្នឹងក៏ខំប្រឹងចងចាំអីចឹងទៅទៀតទៅដល់គាថាថ្មីថ្មីទៅទៀតទៅអត់បានរំលឹកភ្លេចទៅណាដោយពគាថាព្រះអនន្តពគាថាព្រះសារីបុត្រពគាថាព្រះមហាកសបៈអីអីហ្នឹងសត្វតែរៀនរួចហើយចាំចាំទៀតហ្នឹងឯងប៉ុន្តែកន្លងមកអញ្ចឹងទៅតែមើលតែមើលរំលឹកអីអីទៅដោយគាថាព្រះមហាកសបៈឧត្តតោចៈបឡោភិក្ខុបੰសកូលេអ្នកបារុតោណាកបិវៈសិហចាំមែនអ្នកអ្នកសោតេនុបសោភតិណាហ្នឹងឯងនៅចាំគឺអត់តោហ្នឹងវារវើរវាយចាក់បឡោវាក្លែងក្លងពីខោបានឆ្លៀកដណ្ដប់ទំពួតកាសាវៈសភាពទៅតាមអត់តោចាក់បឡោហ្នឹងគឺអត់ល្អទេហ្នឹងឯងក្នុងការត្រួតត្រងសំពួតចៃវរបังស្គលសម្ពុតកាសាវៈនឹងព្រះមហាកសបៈថាដូចជាកបិវៈសិយចាំមេនៈនឹងដូចស្វាដណ្ដប់ស្បែករាជសីចឹងគេថាមិនគួរដល់ការជ្រៀតដណ្ដប់ទេប៉ុន្តែអនុត្តតោអច្បៈឡោនិពកោសំវុតិនត្រយោនេះនឹងបានគេថាសោបតិបੰងសកូលេនហ្នឹងគឺថាត្រួតត្រងសម្ពុតកាសាវ៉ាហ្នឹងសោបតិហ្នឹងសំទៀតសំហើយចេញមកជាឧបមាណាសៃហាវៈកិរិកៈបរេណាប្រោហដូចជារាជសីនៅក្នុងកុហាភ្នំហ្នឹងឯងហ្នឹងមិនស្វាដណ្ដប់ស្បែកសៃហៈនេះរាជសីនៅក្នុងកុហាភ្នំមានចង្គម4គឺអរិយមគ្គហ្នឹងទៅតែម្ដងចឹងដូច្នេះគុណធម៌ពងពស់ហ្នឹងវាសម្រេចបានពីការដែលកំណត់ដឹងនាមរូបនេះឯងចឹងហ្នឹងឯងនាមរូបហ្នឹងអ្នកអត្តាស្រាប់ហើយរណ្ដែយើងរំលឹកជាកម្លាំងចិត្តទាំងខ្ញុំមណាអីអីហ្នឹងចឹងហ្នឹងឯងដោយគុណចាស់លោកសាសួរពីរឿងនៅខាងយើងហ្នឹងគឺបានដីថាជាសច្ចធម៌នៅចាំឲ្យតែយើងឃើញគឺថាត្រូវតែមិនចាប់មិនប្រកាន់ហ្នឹងតែហ្មងចឹងអញ្ចឹងការពិតមិនមែនយើងស្រាប់ហើយអានេះជាការស្រាវជ្រាវរៀបរកសេចក្តីពិតដូចថានិព្វានហ្នឹងជាសម្បត្តិរបស់យើងស្រាប់ហើយគុណចាស់ព្រោះយើងអត់បានធ្វើឧបាទានខន្ធទុកឲ្យតែយើងកំណត់ដឹងការពិតដូចយើងតវ៉ាបានសម្រេចអញ្ចឹង
nếp biển nâng cứ thật cả đại chọc nơi bàn giờ khăn nâng cứ cả luật dịch đây và khăn nâng chia sầm bát bao dương sạp ấy rồi khăn dương mệt nè thôi nà đối với dương tới để bàn nếp biển là sầm bát nâng ảnh vấn tái to là để dương to và nó cứ chỉ mua này thì pasana cứ thà dân ai chết thì tu vô bàn giờ khăn mà thôi chia phê rệt nguồn ấy ná bởi vì mệt luôn dương hay dương ạch bàn thơ màu tiết hay dân chết thì mà tu thay dân cha dân sư dân sạp dân sê dân khai liên dân miền ấy ấy nâng về về ở trái với dân ở bàn phớ nâng ngày nhà nâng ngày ao để bàn khơi nè ạt tá nông niệm mà rúp thấy bàn sau chỉ đều tới khơi phải cháy con cháy để bàn chỉ đẹp đăng thảo vây để dân bàn phớ nó cứ dân trâu miên cũng lắng rui cái luôn à trăng để dân bàn phớ để chỉ riêng một là nã riêng kia tôi sợ mồ hại nè đăng thay dân ở bên nè phơ men đó chứ ngay tiền ở bên chơi được tu cái lấy số phê rẻ nâng ngày nào ở đây ở để bàn đăng niệm mà rúp luôn để đại phải cháy chẳng cứ tha à vây để dân mình bàn phớ cứ dân miên cái lấy sầm rạp dân rui cái luôn nâng chia cao rừng lực thêm tiết ở đây ta Vipassana để thuê dân bàn đăng bàn dự khăn tạm bật nâng nếp biên sầm bạp nâng chia rồi bỏ dân ta ai tệ dân đăng đập bàn dự khăn mến dân thuê dân trời tệ bàn bình nếp biên nâng chia lạp tập hò cư thà ca đề bòm ra bàn dự khăn nếp nông vật đạ quên ngay mà tìm phát đời dân bàn bình sầm mạng sầm bốt sầm đánh bạp tớ dân mà cũng nọt đăng bàn dự khăn phải ngồi cà bật tới tự tu chơi rồng vòn tự tu đôi thà song chụp ngư chết thà chẳng ấy cho rồi dưỡng về về đôi chợ thà chỉ cà trao bậc căn khó là miền rừng còn nơi sọc chấn cái cặp tô và chỉ vượt đọp cho năm cao vì sáp ban cái đồ khơi thà ọt tô đấy năng ảnh ấy xua mai ấy thà chọn ban tầm non chỉ ngư chật ấy thà ở thế mà chứ cồn sập bạt ấy xong ao chỉ phep sạt om bọ cồn năng sập sai tới thà cồn nhom ở tô ở miền tô miền chẳng ấy ná năng ảnh những nhom nãy chọn lơ ta rương để dân tự tu ca trao bậc căn vì rương vọt đạ năng thà dân năng kiền niệm tô tự tu phê rẻ thuận nè đào tự phê bộ phật pháp dân thà miền thế dương trời chết thì tự tu lấy phù dương miền bàn thời na miền miền na tiếng kinh lai tiếng à phi sang khá cứ cam tiếng rúp tiếng niệm miền dương nè phơi thế bị nứt mơ mơ tới đời dương à bàn phơi miền dương to và bàn chục chế cứ thà son thì người chết ai tự bền thì tiền thành mô tịnh